Shalom damang dainang adorang sotamulay parminggota jumolo mahita martang yang nahohon di bagasan rohat tabi. Amen. Tamulay maparminggota maredde mahita sian bukwede nomor 15 ayat sada rodi ayat dolu. Marhite-hite goarni de bata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni toddi porbadia, natu mapalangit dohot tanoon. Amen. Songonon ninna Tuhan Jehovah. Yang go halak partigori, mangolo do binahen ni parsohot na marhaporseaon. Alay, anggo dihalak parjahat, dangadong hasonangan. Haleluya. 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 Martangyang mahita. Ale Tuhan debata para si rohana sumurung. Mauleate marohanami tuho. Ala di jauho hami tu pakirimon di hangoluan saleleng ni lelengna. Saileho matodim tu rohanami. Asa margogo hami mangalo hisap-hisap ni rohanami. Jala asa hulului hami akan adiban wagi jangi. Pargugoy mahami manaluhon saluhut na naeng mga batihami tu hasonangan. Say pagadda haporseaon, pakirimon, dohot pamopoon ni rohanami.
asamonang hami ro di ujungna, lao majalo tupali hami di jolom ala ni anakmu, Tuhan Yesus si pangului. Amin. Budul mahamu. Maredde mahita, sian buku ede nomor 20 lalu ayat sada tabba opat. Tatangihon ma patik ni debata di bagasan parminggota sadarion imanatar surat di 2 Timoteus sada ayat pitu rodi ayat walu songonon madidok. Ai dilehon debata dohu tuhita toddi hagugoon, toddi haholongon, toddi pangarajayod diri, dada toddi hatahuton. Ope unak ko maila maka tidak ko tuhatai, jala unang hailahon au natarhurung humokop ibana. Doho mahotahe makokok barita nauli sian hagogoon ni debata. Ido sahatna atong rak mangido gugo mahita tuadopan ni debata. Ale Tuhan debata say pargugoy mahami mangulahon nahobar tupatikmi. Amen. Maredde mahita sian buku ede nomor 174 ayat 2 tabba 4. Dosa,
poti mado sata tua dopan ni debata. Ale Tuhan debata amani Tuhan nami Yesus Kristus. Hodo debata pargogo naso hatu dosan. Sitoppa nasana adong. Paruhum natigor. Namanguhumi jolma manusia. Narodo hami tujolom manopoti dosa nami. Akan nahulah hami marhite sian pangalasion nami di patikmu. Ima marhite sian tubuh-tubuh ni rohanami narwai. Nang nasian pakatayon nami nasoture. Rodi pangulion nami dihisap-hisap ni rohanami. Nata masitutu dohona uhum hami. Ala ni dosa nami i. Ala na tersosol bagi dohami nuaing ala ni i. Asima roham di hami. Ale de batanami. Pardenggan basa jala para si roha doho. Ala ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Saise sama dosa nami saluhutna. Jala suru matoddi porbadia tu roha nami be. Asa tarbahen hami mangoloy ho di bagasan hati goran. Dohot habadiaon. Gabe sahat hami tungahonguluan naso rasuda. Na pinarbagabagam diakan na porsea. Di anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Tabigima baga-baga ni debata taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod do hata ni Jehovah. Unak ko mabiar. Ayaw do si luluhok nung apola hujo guarmu. Au napunaho. Hasanga pemadi debata na digijang. Amen. Budul mahamu. Marede mahita sian buku ede nomor 440 ayat sadaro di ayat 2. Tatangihon ma epistel di bagasan parminggot tasadarion imana tar surat sian Amos pitu ayat sada rodi ayat walu tajahama marsikat sorin Amos pitu ayat sada rodi ayat walu dimulai hamema sian ayat na parjolo songonoddo di pataridahot Tuhan Jehovah tuau idama juma dihon si hapor imana dimulana martubur duhut ni panabian jala idama sagak doi dung manabi rajai jadi marpangulahi marohani Jehovah taringot tusi dang jadi saut ninna Jehovah.
Jadi nikuma, ale Tuhan Jehovah ua pasadima, tung behama panahan ni si Jacob jongjong, ay namet-met doibana. Songonon musa di pataridahot tuau, idama, jongjong do Tuhani di atas nisada parit narahis situtu sinasap, patiop-tiop, tali rabu namarpungga di bagasat tanganna. Ido sahatna, martua do natu mangihon hatani debata, jala nau peopsa. Amin. Marede mahita, sian buku ede nomor 515 ayat sada tabbaopat. Ringkas mata pabunga menang Kristusi Pradedo hasesa ia kadosai Dikur di Tuhan dari doa Ringkas mata pabunga menang Kristusi Taboan magoan ruang kajol mai Toroklah semananda Yesus Tuhan tari Si pules ni ulan ni ay diniluhuli Tabuhan magoarna ruang kajol mai Taha tidakkom maha porsiautai, songon nahina tidakkon nidongata saha porsiaon di sadok portipion, rak mahita maddok. Au porsea di debata Jehovah, ido ama pargugos nasudusan natu mepalangi dohok tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jehovah nasasadai, imana tinubuhon ni si Maria, nagabagabian si atod di perbadia, adorang sohabubuhan. Ido tuhata, natu maon nabernit, di panguhuman ni silatus, nama tetar pajal loibana di hau pinar silang, natu atu banatoru dung ditanom, namulak mangolu di hari patuluhon, nama naik ke surgo, lau hudulu siamun di debata Jehovah amanai, pargogo na suatu dosani, di si maibana, pai memulak sogot tu tanaon, manguhumi halak nama ngolu dohok namate, au porsea di tod di perbadia, jala adong sada huria nabadia, huria hatau pani halak Kristen akan nabadia, dohok dihasesani dosa, dohok dihatai nama dok, mulak mangolu dosogot dagi ni halak naung mate, dohok dihangoluan na surat sudah. Amin. Hudul mahamu. Tabegema puji-pujian sian kor ina PHD.
tabi gema titing ni huriata. Shalom. Selamat hari Minggu ma dihita damang dainang. Tabigi majo titing namasa dohot nalau si pamasaon ni huriata di bagasan na sa mingguon. Oras madihita saluhutna dohot di akadongan na odope marminggu di tonga-tonga ni huriata di tuhatta sadarion. Aryodo na dijadihon ni Jehovah marulupulup jala marlas ni roha mahita disi. Saigok las ni roha mahita di parsaurata rap dohot tuhata. Parjulu goar ni minggu. Goar ni minggu sadarion ima minggu papituhon dung trinitatis hasi tolu sadaon ni debata. Topik minggu hiras ni roha makatahon hasit tongan. Natar surat di Markus 6 ayat 14 saha tu ayat 20 sia. 2. Nasorang. Na di hari Jumat tanggal 12 Juli 2024 di basa-basa hotuhat tado sahalak dak dana bawa di keluarga ni Amata Josi Joki Sinaga dohot inata Debi berusiahaan Sianwik Baloi Center hipasdo dak danaki suang songoni dohot natorasna sai di pasu-pasu tuhat tama nasida tulu ruas nataba mamuka minggu sadarion minggu tanggal 14 Juli 2024 nunga gabe ruas ni huriat tabe ima sada keluarga punguan manik dohot inat taneti Florida rumah horbo rap 2 halak boru ni nasida ima Cistia Lorenzo Manik dohot Amel Kalista Manik. Nasida maringanan di Baloi Kolam RT 01 RW 16 masuk Tuik Baloi Kolam 1 Nasaret. 2 keluarga Bapak Roy Chandra Sihombing Sip MM dohot inata Dr. Rieke Marpaung rap dohot sahalak yanak koni nasida ima si Hiskia Sihombing. Nasida maringanan di Kodim 0316 Jalan Yosudarso Seraya Atas masuk Tuik Bengkong sekitar. Anggiat ma gabe ruas na mangulu partodion na di huriata jala naringgas ro tu parsauran ni huriata. Paupaton ruas na pida. Mamuka minggu sadarion minggu tanggal 14 Juli 2024 dang beruas ni huriat tabe ima keluarga Haris Horma P Silitonga dohot inata sumiati Manalo rap dohot tolu halak ianakon ni nasida sialanong pidda nasida tuhuria na asing na palimahon padidion na badia di bagasan minggu sadarion di parminggota pukul 10 di patupado padidion na badia tupi tu halak ianak kon ni ruas ni huriata dung sidung papungu pelean tapai hutihut ma ulaw ni di bagasan hahomyon ponopon donor darah di hari minggu sadarion mamuk kasiap pukul 8:30 saha tu 10 sadawip maringana di gedung serbaguna lantai sada marhite seksi kesehatan gereja di patupado ulaw donor darah sialani asa parsidohot mahita ruas ni huriata laho donor darah na papituhon ruas na moding nunga marujung ngolu na di hari minggu tanggal 7 Juli 2024 ima amata situa kimin pakpahan tutup umur 70 tahun amata ni inang rasmi sitorus Sianwik Baloi blok 6 Saitu mibu mata rapul keluarga jala di Pargogoi Tuhatta Pawaluon Sinode Distrik mamuka sian hari Senin saha tu hari Rabu tanggal 15 saha tu tanggal 10 Juli 2024 pukul 10.00 WIB
Maringanan di Hotel Aston Tanjung Pinang di Patu-Pado Sinode HKBP Distrik 20 Kepulauan Riau lahu manotopon akka anggaran dohot program HKBP Distrik 20 Kepri tahun 2024 pemilihan fungsionaris distrik dohot calon pereses tatanya koma asa dengan merdalan Sinode Distriki jala di pasu-pasu Tuhan tak. Napasiyahon pertanyaan perhalado di hari Selasa tanggal 16 Juli 2024 di Patu-Pado pertanyaan perhalado rap dohot keluarga maringanan di gedung serbaguna lantai 1 Jala Marhite Titingon ni pabotohom maasa saluhut perhalado dohot keluarga madohoti ulau ni napasapuluhon pertanyaan wik jadwal dohot ingan pertanyaan week di hari Rabu do di hari Kamis ima tanggal 10 pitu do tanggal 11 Juli 2024 na perjolo di hari Rabu baloi kolam 1 Galilea baloi kolam 2 baloi kolam 3 Tiban Sei Panas Kampung Nanas dohot Nagoya sekitar di hari Kamis tanggal 11 Juli 2024 Batam Kota, Nagoya, Bengkong Indah, Muara Takus, Baloi Center, dohot Baloi Kolam Sada Nazaret. 10 sada pengadaan AC gereja. Hobar tu program gereja tahun 2024. Pasangot tama AC nihuriata dohot estimasi biaya 427 juta 600 rupiah sialani asarade masa luhut ruas nihuria lahu manupahi dohot kategorial wik donator asa giraboy pasangot ta asei di gereja tahun jalanunga di bagasan proses pemesanan donwaing asei asa anggiat boy dipasang di antara bulan Juli saha tu bulan Oktober 2024 ton 12 bunga altar di minggu sadarion ima nati tinupahan ni si Fridolin Mulana Simatupang Sianwik Glory Batam Center molea tema di Nasida 10 tulu mohon doa kesembuhan anggota jemaat yang sakit tatangnya koma amanginang asa dilehot tuhata hamalumon tulungata ruas nihuriata namar sahid di partikianon boy mata jaha di layar. Saplopat ucapan terima kasih dan selamat ulang tahun parhalado dohot sude ruas ni HKBP Batam pasahaton mauleate tu saluhut ruas nihuria lumobi tuna pasahaton akka pelean dohot pelean bulanan asalam tulam ulina pakkobeasion ni huriata tuhat tama nama masu boydo dicantum kodo daftar ulang tahun perorangan dohot ulang tahun pernikahan sude do seluruh penuh waktu parhalado mengucapkan selamat ulang tahun kelahiran pernikahan dengan doa panjang umurnya sehat tubuhnya kuat imannya di dalam Tuhan. Keuangan rekapitulasi keuangan sampai tanggal 13 Juli 2024 saldo sebesar 522.212.902 rupiah. Songonima titing namasa di huriata jala gabetau sangap mai di gowarna. Amin. KBG ma lagu pujian sian kor ama PHD.
Mare demahita sian buku ede nomor 471 ayat sada rodi ayat 2. Damini debatana sumurung sian salhu na roha. Imana mga ramau tiati-ati do pikiran munabe. Di bagasan Kristus Yesus Tuhata. Amin. Horas ma dihita salhu na. Tabuk kamamang do taminang hata ni debata na gabi ojahan ni. Parminggota di bagasan sadarion iman natar surat di Markus 6 ayat 10 serah rodi ayat 20 siang. Hujahahum ma idong atong atta. Jadi terbagi ma itu Raja Herodes. Ay nunga terbalita guarni Jesus. Pola didok nunga hehe si Johannes padiri sian akan amate. Ido ala na ubahen parhagogo si songoni ibana. Adong ma namadok si Elia do ibana. Na asing mo si madok panurirang do ibana sumatu aka panurirang na jolo. Alayang ko si Herodes dung dibigay sa ninna do si Johannes nang hugo tapi uluna ido di bahehe. Ay disuruh si Herodesido na jolo na manakko si Johannes doho makurukon siyala si Herodias pardihuta ni Anggina si Filipus naw nilakop na. Ay do si Johannes do tu si Herodes dang jadi doho anggi borumi. Jala hosom marohani si Herodias di mana sa naing bunon na do ibana alay dang tarpatupasa. Ay na mabierdo si Herodes mida si Johannes ala na ditadda do ibana hala na tigorroha jala na motor
jali yoding do ibana jala buha-buhado rohana ubege jamitana uhu di halomohon hatana dungi jupang maari naunei ima ari hatu tubuh ni si Herodes di nama bahen panganon ujuan ibana di akana sangap do dia ka iddu ni sordadu rodi aka raja sian halak Galilea jadi bongok ma boru ni si Herodias tu bagasan menortor jadi soloma mata ni si Herodes do aka donganna di si gabe di do rajai matu borui pangido si anahu manang dia lomoni roham lehonokku do itu ho laos di ulo ari hodo tu boru-borui manang dia pe si pangido mi rodi na satonga harjoki salehonokku do jadi ruar ma boru-borui madok tu inangna aha si pangidokku jadi di do ibana ma uruni si Johannes Padidi ma jadi humalapu ma ibana bongot tu adopan ni rajai di bangido ma sonari ma lehot tuau di atas pinggang uruni si Johannes Padidi marsa si tutu ma rohani si rajai alai alani akka warina doho alani akka naginokonnei dang olo ibana paujaton borbori jala mamitor di suruh rajai ma hupas nasada didok mat ibana mangarap ulu ni si Johannes gabe laho mahupasi manggota ulunya di bagasan hurung nei jala dibuang ma ulu nei di atas pinggan ibasaha matu boruai jala boru-borui ma mangalehos satu inangna asadung di bagi akasisian ni si Johannes nama say Roma nasida dibuat mabakena jala ditanam ido sahat na amang do taminang hata ni dibata daga sa permingguta sadarion ia temani mingguta sadarion amang do taminang ima piras ni roha makatidakon hasitongan berani menyuarakan kebenaran amang do taminang si Daud ima sahala raja na ditiki dipicang na binatan ale respon na waharo amang do taminang respon Daud adalah dia bertobat dan mengakui dia salah si Daud ditiki dipicang jala dung bertobat na sila yakui salah marpuaso do na sila lireng wala sampai sa minggu asa anggiat dia lusi debata jala itanghot debata na sida alani hazahaton ni ulan ni si Daud ale amang do tamuin ang jojot do taida aka tokoh-tokoh politis di Alkitab aka raja aka tuan di Alkitab manang di Bibel ketika mereka ditegur dinasihati manang dipasah hatani debatatu na sida napala keras maka respon dari mereka ketika ditegur adalah mereka bukan berubah mereka bukan bertobat tetapi mereka menjadi orang yang melukai orang yang menegur mereka dan mabiar na sida tu debata ale gabi halak na pasahaton hata na tigorido hata na sitoido di palilili na sida di sogohon na sida bahkan adong nasa pepola di pamati na sida burda ida mang do taminang song raja Ahab do inatana si Jezebel na di pasah si Elia hata na koras alani memang jahat do raja Ahab do raja Ratu Jezebel didiki ketika Elia datang menasihati mereka menyampaikan firman Tuhan bagaimana responnya respon hina sidang nang lomorohana akhirnya mereka menjadikan Elia menjadi buron aladang lomorohana dipicang-picang Nabi Nuh ni si Elia buang soalnya mang do tau nang ditiki dipicang gabe di hasogohon HP aturan na picang-picangi laho panenggaton ngulu ni halak nong salah do picang-picangi laho mapena sida asa mardala do tigordo asa unang sudi akan nasalay idalani alani soalnya nang jamita di bagas sa minggu sadarion adong do piga-piga hal na nang si idota sian karakter ni halak na adong ditrupukin na kaningan ima si Johannes Padidi si Herodes ima rajai Herodias ima ikon ripena sebenarnya nak sandalan na rin di buat don ala inatan ni si Filipus do doh buruni si Herodias na margor si Salome amang do tawina tayo nama parjolo karakter ni si Johannes Padiri
Yohanes adalah orang yang tidak suka basa-basi. Dia tidak takut untuk menyatakan sesuatu yang salah meskipun dia harus menghadapi sesuatu yang sulit. Dan mabiar si Yohanes, dan mabiar paingot to si Herodes si Yohanes amang doho tamunang ala dialap nasida ikon ripeni anggina. Habis si tokar si tong na di halak Yahudi. Alarong do di aturan na binaan ni si Musa di patik na subuhi alapon anggi boruna molo sojolo marujung anggi dolinay anggo marbuni-buni na sida na so tuba si patu-pau si songoni alay taida mamang do tamunang si Herodes di son marbuni-buni na sida laho do anggi boruna mangulahon akka nasudenggan marroha-roha na sida. Pola do sa sitong nga sebelum na adong do inatan ni si Herodes disirakon na sida do asabuhi na sida rat do anggi borunay. Ini yang tentang oleh Yohanes. Yohanes dengan berani menyatakan dosa dan kesalahan Herodes, maka dia juga berani dengan resiko terburuk yang mungkin diperhadapkan kepada dia oleh para penguasa pada waktu itu amang do tamina. Hola di pasahat si Yohanes songoni memang itu ranong do ro sordado di si Herodes itakut do mana ibahe do di penjara. Adik pesa sitong na di penjara pesa terus do memang dijupangi si Herodes si Yohanes. Dia lalu mo do rohana mabigay jamitana manang hata ni si Yohanes. Ale taida mamang do tamu nang anno musena dang marparbuhe hapena jamita ni si Yohanes si di rohan ni si Herodes. Dia suka dengan pemberitaan yang dibuat oleh Yohanes. Ada dang rohana dang diulahon mutul lo sude. Holat pada si pareo masih Herodes dalam ang do tawinang gudang do halak na martir na songo si Yohanes sikap na dang lomo rohana basa-basi dang lomo rohana mengulur waktu la pasahatun na sitong jaladang olo kompromi do akan salah tidak takut menghadapi risiko apapun ketika menyatakan kebenaran dan siap menghadapi apapun kondisi ketika dia menyatakan kebenaran. Tidak mesti si Yohanes bukan orang yang mencari simpati dari orang yang salah, dari penguasa yang salah, dan mengelului manang cari muka mana tu halak na salah dalam ninguluna. Songo si Herodes amang doh tawina. Kita bisa lihat Bapak Ibu dan saudara-saudari, Yesus juga adalah sosok yang demikian yang tidak basa-basi, yang ketika ada orang-orang yang salah Yesus sering tidak setuju. Airak sarap bang pacadalan ni Tuhan Yesus do akaparisi do akasi boto surat do kekesaran Romawi di tikyamang do tamina. Alay amang do tamina gudang go halak marlomon ni rohan tu Yesus. Atik pe halak parisi si boto surat do penguasa Romawi di Allah orang yang berpengaruh pada waktu itu. Ali amang do taminang setabi tang lao Yesus tu si cari muka manang menjilat tu nasida. Karena Yesus tahu bahwa dia adalah firman Allah yang harus meluruskan yang salah, membenarkan yang benar. Dia harus menegakkan keadilan. Datung gabe ikon bui dipengaruhi akka jolma songo si boto surat manang kekaisaran Romawi nasalai nasida Yesus amang do taminang. Yesus tidak menaruh simpati, tidak menaruh apapun kepada orang-orang yang demikian. Jadi baharu kita mang doh taminang lo modur hatta mamere karakter si songoni amang doh taminang molo diboto alok sala olo menegur. Alai amang doh taminang gulang do halak lo moro hana kehadiran ni orang-orang yang demikian. Adong nian naborani mandok nasala bayan contohnya. Tetapi amang doh taminang ketika kita diperhadapkan dengan situasi itu siapkah kita? Molo hita dan salah ditegur siap do. Apakah kita seperti Daud yang ketika mendengarkan teguran langsung bertobat dan berubah? Manang taida mang doh taminang songo si Ahab do manang si Isabel, manang songo si Ahon nonga si Herodes do inatana si Herodias. Ketika mendengarkan teguran malah membenci orang yang menegurnya, malah melukai orang yang menegurnya. Habi amang doh tamu yang rikok do teguran di tonga-tonga ning luton. Asa paling gatung meluton. Airak sudah habi na tadalan yon yang kita alami, yang kita lakukan itu adalah baik dan benar, apalagi sesuai dengan firman Tuhan.
Gudang lu nasali emang doh taminang. Jadi gudang lu halak lu moro hana songo si Johannes on arong, alay ko siap matong ate mo lu wat songo si Johannes on arong itong atong ninguluta, alay ko siap mahina lapang dadalah menerima teguran dari orang-orang yang menegur kita. Siapa tahu itu dipakai Tuhan untuk menyampaikan firman Tuhan menegur kita. Angku sarong belum menegur kita mang doh taminang. Ba ono doon dongan hasigaan pangalahon na orang denggani lemertaba may baga sandirita jala gabe tanggap may narimenggan ape nga gudang mapain halak gabe hacitan manang terluka. Alani emang doh tamuina, apakah kita juga mau menegur orang-orang yang salah seperti si Yohanes hari ini? Ay babe ba si sugo do nama do natohonin na do kan? Itu. Alani emang doh tamuina, Yesus mengajak kita loh sebenarnya untuk menegur saudara-saudara kita. Dan lo morani Yesus asitong na halak na forsega be halak na apatis do pragmatis. Apatis dak peduli manang ana masa lo mo na maisi manang nasega betoho manang nason dia urusan dia itu bukan urusan saya. Itu ngatongan ipungan contoh na urusan di mana may manang nason dia pun nang peduli sih. Manang na pragmatis mo mangutuk ko do tuau do matung audisi. Mola kahautungan do mau sila sega peta hoi perpungan nih anggo kentungan do au be isi ijolo. Saya rasa itu bukan gaya hidup orang beriman. Di Lukas 10 itu ayat 3 ale bahasa Indonesia mau jahana ala kebetulan kin marjamita bahasa Indonesia do berarti. Yesus berkata demikian, jagalah dirimu, jikalau saudaramu berbuat dosa tegurlah dia, dan jikalau ia menyesal ampunilah dia. Yesus sendiri yang mengatakan, jaga dirimu, paingok akadongamu, tegurlah dia. Jala dia cari Tuhan Yesus itu saya sitong nau sepo haro paingok todongan. Unang songon na jojok masa itong-atong ni perpunguan amang doh taminang ay tag binoto bahasa ti songon ni hita paingok todongan apalay juluin na torop. Kan? Bahasa tiki pa dua-dua. Paingok to sa sahala ikut di medsos. Ikut sudah pertiup boto mana na salah. Bay harwa usad diri amang doh taminang at sugari marhite-hite jamiton. Anong mahuboto hamun mangulaw na salah? Huwat tong niku. So unong madosan na tari. Bertobat lah niku mulus tuluk mata ni horposen langgatan non bahamu memang ngamuk au na mapatita no buruk di pertuyon di hamu itu kan mulus anu to manang dijolin na toro upaya ngotamu di hasalamuna. Tapi Yesus mengajari kita bagaimana mengingatkan orang-orang yang bersalah. Apabila saudaramu berbuat dosa, tegurlah dia di bawah 4 mata. Jika ia mendengarkan nasihatmu, engkau telah mendapatkannya kembali. Jika ia tidak mendengarkan engkau, bawalah seorang atau 2 orang lagi, supaya atas keterangan 2 atau 3 orang saksi, perkara itu tidak disangsikan. Jika ia tidak mau mendengarkan mereka, sampaikanlah soalnya kepada jemaat. Dan jika ia tidak mau juga mendengarkan jemaat, pandanglah dia sebagai seorang yang tidak mengenal Allah atau seorang pemungut cukai. Jadi itu ngamang do tamu nang apa lah perjuli-juli na torop manang si tuluk mata ni horbo sa tabi. Ya. 4 mata. Nang bertobat gora sa halak manang 2 halak gabe saksi. Nang bertobat buat matu juli na torop. Nang bertobat baitur ngasay be. Una polay dongani be. Akka halak pardusa na may ina may. Ni Jesus. Jadi ang itur mula ijul na toro atau songong pas akhir deh momen tahun baru kan harong doy si masih paingotan masih sisa dosa ali nang cucuk di momen tahun baruon masih paingotan dosa ni itu kan nabi do lagi mulu sa pulisi marpungu taringoto mandongan songono do hoeda ay nama saya tiki marulon las nasom matupak mo na tukat ujungnya tang saling mengampuni gaya marsol nama disi ujungnya sugut nai hola saya lang kui batong mo say pahata na mareda na mardong atu na asing jadi lele songo ni amang do taminang oleh sebab itu mulawakan ahurang mo tongan-tongan di keluarga 4 mata eta kata persekutuan 4 mata mo datang tolap buat dongan nasing bo musina tu pungun nobal ga itu anong do tahan na anggo terus langsung ko dijulun na tor dan anong julmon no bertobat lam jugal rukung ngasudin no lam jugal do. Tapi dah musim mang doa tamu inang,
firman Tuhan yang dikatakan oleh Yesus tadi, Tuhan mengkehendaki kita supaya kita proaktif menyuarakan kebenaran, menegur siapa yang salah, namun harus di atas dasar kasih. Di ayat 20, baru terjadi si amang Dr. Minang, ternyata sering do HP si Herodes, dung ditakkup si Yohanes di penjara, jojot do si Herodes lao tu penjara ni si Yohanes, lao makatahatai na sida. Jalalas lumoro hani si Herodes mabigay hata ni si Yohanes, amang Dr. Minang. Atik pedang marparbue na pinasahat ni si Yohanes amang Dr. Minang. Dang marparbue. Lumorohana. Itu artinya Yohanes hadir menasehati, tetapi Yohanes ketika menasehati dang alani na ikon terima si bana. Alani holong do. Ay dang dinggan buaton anggi boruniba, isido pe anggi dolina. Amang Dr. Iro na nindok ni si Yohanes, dak siulaw si sungoni. Tapi akhirnya bodoh ditakko si Yohanes rohana, atik pe dang diulaw si Herodes anong ane padok ni si Yohanes. Jadi luar biasa do karakter di si Yohanes, orang yang tidak basa-basi, yang ketika menyatakan yang salah. So ini nang Yesus ali dipengok Yesus dehida, anong terket ni lao paingoton dongan. Asay tordapok rohayna sida. Ay molo opat mata jujuk na memang ikong gabe tordapok do marsyatusan. Kedua, kita bisa melihat karakter dari Herodes. Herodes sebagai seorang penguasa dan Herodes sebagai seorang ayah, apalagi toka na buni anak kon nanongan tardidi. Alina berjulma baharo si Herodes karakternya sebagai seorang penguasa atau pemimpin atau raja. Herodes sering melanggar hukum, tradisi hanya untuk keinginan lahiriahnya. Hukum Musa nga jelas dang buhay si patupasong na pinatupan ni si Herodes. Alani aka hagyok ni pardagino ni si Herodes dipatupay mana di. Dia tidak peduli dengan siapapun, yang penting bagi dia adalah reputasinya. Baik namang doot taminang. Alana diperalat si Herodias do boruna laho marjoket-joket di jolo ni si Herodes do akan natoro itiki. Jala pitor hibay si Herodes mabaga-bagana lehonok kutuho manangah lobi siyan harajonok pinenok kudo. Pangiro main na. Alay tayo damang utama ng pitoro buru ni si Herodes lari tu itu makna inong na ars penginoku ulu ni si Yohanes ito ripasahat tu si Herodes ngoni dung dipasahat kita lihat Herodes na sering rap doho ti mana nan lomoro hana mabigay jamita ni si Yohanes. Alay tiga do mana laho mamonggol si majujung ni si Yohanes. Tiga do mana may lukai. Hanya holan alani reputasi daripada mailaw ala nga upaya ni ijolin na torop nga sudah halat na torop mabigay ana hudok tu si Salome amang dohta minang. Jadi si Herodes adalah orang yang tega, dia adalah orang yang hanya berpusat kepada reputasinya amang dohta minang. Dia egois, ciri pemimpin yang egois, di mana kekuasaan dia langgar, hukum dia langgar, tradisi dia langgar, dan mengorbankan orang lain hanya untuk nama baiknya, hanya untuk reputasinya mang dohong. Aku ngomong ni sakit mang dohong nang, ketika Tuhan mengaruniakan kepada dia kekuasaan, tapak kita dengan mana kita korbankan orang lain hanya untuk menjaga reputasi kita, bertobatlah, tirulah Daud. Kita saksikan bagaimana si Herodes menjadi seorang ayah. Aladung marhasohota ni mana do si Herodias batotu beise dan nabi non ni si Herodias gabe anak kon na dotongi. Dia adalah ayah yang buruk, di mana dia langsung memberikan hadiah kepada Salome, anaknya sendiri tidak tahu apa itu hadiah itu. Amang doh tamunang. Separuh dari kerjaanku akan kuberikan kepadamu. Bahkan mulai jalan hulu bisa nih pasahtok kudu tuh, deh Sianday na majorosi Salomion, dia mapapa harajomin, lu bisa satu ngada, ijalo ma. Bagaimana nasib orang-orang yang dipimpin oleh seorang yang sangat muda? Itu dia menonganon. Bagaimana seorang yang masih belum punya pengalaman itu, seperti si Salome ini, bisa mengendalikan
mensejahterakan, padamehon, menegakkan hukum dan kebenaran itong-atongan ni bangsa na niulun ni nasida. Molosong onido ibama. Amang doh tamu inang. Enang membahayakan ni. Anong doh siya kita amang doh tamu inang ketika kita sudah memiliki usaha, lembaga usaha ton, alanong anak kota bajar-bajar, tayo na alapas ulang tahun, nama buruh, homa magkandalay hunod, dan lomam manang tudian nina. Habe ngarok kinang kakhala na karejo si bulu dundungan alat dangarok pengalaman hola alat di pasaha songoni. Bakurba matungurang jolmada. Korba manang naniuluhun na korba manang wilayah na di mana dia berkuasa. Amang doh tamu na. Gudang-gudang amang doh tamu na akada dana SD do SMP belum saatnya secara umur, secara psikologis, secara emosional juga. Dan tikina dope ikon marmotor. Ale gudang bakkan ato oras ito ripasaha sepeda motor. Jalan ni pasaha no pitur na sisinabal gato. Motor sport. Gitu kan? Baru sisinagel lang suwi di kandelihon. Nyo tur sisinabal ga. Ipasaha matu yang konon alandas ni roha. Namang dokter menang. Apa taboto anak-anak yang masih remaja itu masih labil, pertumbuhan emosional psikologisnya belum stabil. Mana buru pion, mau ibereng dongan na tersong na kancang, mau ibereng dongan na lari 80, iturbeno no jo 120, ibereng dongan na lari 100, iturbeno no jo lari 150. Habe to di barbadia be, lari ono 10 do, bel terkejar be, marlanggar malisan. Amang dokter menang. Itu. Artinya Bapak Ibu dan saudara-saudari, ketika kita bersuka cita dan memberikan hadiah kepada anak yang jelaslah, jangan seperti Herodes. Ipasaha pangan naso yatu sina. Gabi mabisi ka si tungnay amang doh tamunan. Ito bayi sa dito tonga-tongan ni karaton angka kecelakaan tertinggi adalah pada usia-usia remaja. Kecelakaan sepeda motor. Alnya alani songoni. Siatu sila piasim, siatu sila pumera, siatu sila sa diro marsipeda motor mo labba sa kiro man sa kanan. Alay ko dilihat di pas ulang tahun ujungnya. Molo truk sa plonom banna mardalan olo rupi kecelakaan balik. Mobil obat banna olo rupi kecelakaan tergelincir. Nyo sepeda motor dua banna, kan? Molo normal mar sepeda motor dengan dua bon sepeda motor sada dipakai. Ama utamin. Iso julo sada dipakai. Baru dua kecelakaan belum sada. Molo tupe neng mengakhiri hidup dengan cepat unang apa lesong, unang mebir jol marotu gerejon. Ilului dengan nasi. Nang sini pasti si pagi. Nasi gulang ko penganan. Manang melosong nah dong gujabat sada. Orang dotong nang. Kalau tidak menghargai hidupnya lagi. Oleh sebab itu jangan menjadi seperti ayah Herodes. Aka natoras no buni anak kona. Na termuramang alias saluhun ala ni holong ni rohana do harwa. Alang ni boto la ni batasna. Herodes juga ayah yang buruk karena dia menyanggupi permintaan anaknya yang mengerikan. Itu nabahadus Herodison. Amaro pangidiom mulai mana marikat tumakna. Ulunis Yohanes ma. Oge. Ali disanggupi. Iba Musaimon ulunis Yohaneson. Ilem matu si Salomeon. Roma si Salome. Ibereng ulunis Yohaneson putini. Di atas kita alam. Iba matu makna. Baik kok kamu maju amang doto minang. Bapak nawahamon. Nasongonon. Dan mengerikan ni. Mola apalagi bangido dan lagi sesuatu yang tidak benar. Yang tidak layak, yang tidak patut keseliano deh. Itu kan? Ale si Herodes sonima akan natura sa kababa ade. Na so si Herodes alani holong ni rohamu atu dan nakendong ibang ido mana manang ahalianon. Ibang ido parang dalam permemang tasetangis lianon. Tidak. Anong do batasna? Itu. Orang tua lah yang tahu mana yang baik dan yang benar. Herodes tahu dia sebenarnya memotong leher dari si Yohanes adalah salah. Dia tahu bahwa Yohanes itu benar dan suci orangnya. Ibu tu nasi dah doporak dorohana ale bahasa dioloi. Dan haloah hosoni amang doh tamuinang binoto do salah, binoto do sitong ale nyolohon. Jangan jadi orang tua yang seperti Herodes tadi, ka natutua di sono. Itu adalah orang tua yang gagal. Herodes memberikan segala sesuatu. Yoloi. Semoga tidak ada bapak atau ibu yang demikian di antara kita. Ketiga, karakter dari Herodias. Siapa dia? Nah, kingnya 4 orang.
inatani si Filipus yadui ikon namangalak do si Herodias gabero si Herodes disirakon inatana si Pasailis asabu ini mana rap doho si Herodias alan ido ditentang si Yohanes ma parsaripion ni nasida enak si tongi alay tahida ma si Herodias alay tentang nai Herodias sangat membenci Yohanes bahkan sangat dendam kepada Yohanes. Herodias si Yohanes. Si Yohanes membawa firman Tuhan yang menyatakan ini salah, hendak membetulkan hidup Herodias dan Herodes, hendak menyatakan supaya mereka bertobat, supaya berjalan di jalan yang benar. Ale amang doh taminang dang lomo rohani si Herodes, apalagi si Herodias mabegi hata ni debata nasa tu nasida nakarasi. Lomo do be rohani nasida mengulaun haportibioni daripada dilicing, dipayas manang diseluki di hatan debata nasida. Dia lebih suka aka hata nasolenggan sian hatani debata. Dia tersinggung ketika mendengarkan perkataan dari Yohanes. Padahal Yohanes datang adalah membawa firman yang daripada Tuhan. Anong do hitamang do taminang nasongoni songo si Herodiason murah-murah tersinggung mabegi jamita gatal-gatalon pak na gabe garok di kursi mau begi jamita si Herodias mo idang lumorohana mau si Herodes naking lumondorhana begi jamita hol na sumangulahod do galay mana anggo si Herodias do betul-betul mana gar nera mau begi jamita gar himon ayah dapat dokon amang do taminang. Dan memang di dunia medsos sekarang ini banyak sekali orang yang suka men-share khotbah, tapi khotbah-khotbah yang memang isinya lebih mengarah kepada hal-hal yang lucu. Gitu. Acugari jawara mabena cerita-cerita lucu nggak terkenal. Nggak mungkin apa tidak resok mana calon presisi ba. Ale alang-alang binoto mabe cerita-cerita lucu ba, toy majo fungsional majo. Nggak terkenal ibat dong. Hola nana mabe pereng-pereng muna. Di TikTok di mana share karena lucu nih. Ya aron nengok maro sa jamita ni partida David. Lucu bah ina songonon ina. Jadi malapatan nito ngatungan ngulu bana lucu ina ujung enggak lucu mangulu suri. Tapi sangat jarang orang men-share khotbah yang memang menyengat kepada hati, yang hendak membetulkan mana yang salah, yang hendak meluruskan hidup kita. Padahal di tengah-tengah hidup kita tidak selalu benar, tidak selalu lurus perjalanan hidup kita. Jujur tuh marah-marah tusan perjalanan kita. Dan firman Tuhan hendak membetulkan cara hidup kita Bapak Ibu dan saudara-saudari. Ale guna gusto manang lorohan si sungoni. Gabi si sugo. Anong kamu amang do tamin na suguro mo na berengan main? Sabi no to, diba? Palabok-labok ke jamita. Kemudian sifat berikutnya dari Herodias, dia memakai cara apapun untuk tujuan dan maksudnya. Bayakon majo boruna bajar-bajar dupe. Disuruh main marjoke-joke izolni among na doh akahalak na torok disi. Diperalat. Dan diperalat setelah itu si Herodes terperangkap. Keperangkap yang dibuat si Herodias. Dong terperangkap harus pangilokku uma ilok baba songoron nina. Diperalat mesti burunay. Pangido maulun si Yohanes. Sesuatu yang buruk yang diminta. Diperalat burunay. Kan inong nawana mapahanon. Atau raja dia mengarahkan putrinya untuk hal yang baik, tetapi si Herodias mengarahkan putrinya untuk sesuatu yang jahat, yang tidak benar. Toxic parent. Orang tua yang meracuni. Aku hitamang do tahu dan mengarah gelek tu hal yang tidak benar, suatu song si Herodias kita. Kita berdua tidak ada dari antara kita yang demikian. Sebagai seorang istri, Herodias juga adalah seorang yang berupaya untuk mempengaruhi suaminya untuk mengubah strata kerajaan menjadi kerajaan yang penuh dengan ketakutan dan dendam. Holan adong nasulumo rohana pitur di pamate. Kok kamu maju mang dokter. Holan adong nasulumo rohani si Herodias jancau nang di pamate. Itu dipengaruhi mumsi. Wah macarana sabui pengaruhi amat tanong. Dia masih Herodias ala pemimpin amat tanah.
Wala kita kenante. Soalnya dia tua mata, mempengaruhi mata. Anggo mate sa stonga dermawat do. Ale molorap do inate so namoro do dermawan ni maton. Iro bay tikidibekasi hay makubasi kan. Adong do istilahna la papungudana meja bundar. Jadi molo meja bundaron say berupaya lo kami asaw nang disinata. Nang disinata, ala na molo disinata. Ngayon nabutin na matong makilo pon. Aturan na namurahin na doon matong 10 juta alay na hinatay butini. Gawin mo ro masara norma. Wahaya na ito nga magdotoy na. Gusto nga kita sa unya ito. Mula nung arkinan dermawat na matay ng mga liyan misalnya 5 juta. Tining mo tini. Idok ko ni mana 500,000. Tapi dua na inol na ikosong niyo sa itong na. Adi. Amang dotoy. Jadi si Herodias dia ingin mempengaruhi suaminya supaya suaminya juga melakukan hal-hal yang tidak baik. Una so hira inang da. Ya. Mula hadir hita di siga bedeng gamma. Ya. Iru ala namang dotaminang anong mandok di balik kesuksesan seorang laki-laki pria terdapat seorang wanita yang bagaimana? Yang hebat katanya gitu. Itu baik presiden si Jokowi pangan terus nakok ala di balik ni mana adong sa halak buruan na so pala sering makatai warna si Iriana itu ada seorang wanita yang hebat, tetapi di balik kehancuran seorang pria laki-laki ada juga seorang wanita yang matre kayak siapa ini loh si nakingol si Herodias matre di mana soalong dia di si Herodiasian si Herodis do raja angkina do siya, ang iburuna do si Herodias. Alay, dungrat do si Herodes gabi bangsawan, gabi tabungo luna. Amang do taminang. Gabi sudema budi ahay mana. Ido. Jadi ala jojot do pajo pang si Herodes do si Johannes, lo mo musema ruhani si Herodes mabigay hatan si Johannes, mabiar si Herodias. Atik buha dipengaruhi si Johannes andongan si Herodeson. Gabi tinggal humau, gabi bertobat di mana. Jadi ang lo mo ruhani si Herodias bertobat si Herodes amat tanay. Ulo meluruhana lam jahat niyan. Suhu ngarok kita sa kanyang dota minang. Akain nate ikolo mo hatta bertobat amat ta. Suhu ngarok sa kita lomoruhana lam jugul amat tana. Si Herodias may. Alana nang loruhana pajupang si Herodes do si Johannes. Mula sungguh bertobat mak. Keempat, karakter yang keempat yang bisa kita lihat dari nas ini adalah Salome, putri Bajar-Bajari. Dia adalah korban dari pendidikan keluarga yang salah. Lihat betapa malangnya Salome. Gadis muda yang masih labil harus menerima kenyataan diperalat ibunya dengan sesuatu yang salah. Kemudian ayahnya Herodes tidak mengarahkan dia ke jalan yang benar, malah menambah rusak moral dan mentalnya. Ay molo nga salah pangan danaki ikut arah hono to manyatu dan nadinggat. Banyon nay dia rao asa sega jali raho si asa gabejol manatiga. Molo pola berani salah dana burua mampuan uluni jolma. Berang binoto be sungudi be mental do moral nyon. Mari lihat anak-anak kita sekarang, apalagi ka naning mabuhay na konna terdiri. Apakah kita sudah menjadi ayah yang baik? Ile kamu petik kimuna tunasila marsal. Masihkah kita bagi waktu kita kepada mereka? Anang do tawinang lam magudang imanan nongan lam tadon ninasila maaka na mga seperti biyon aka ajaran-ajaran na maragam. Iro. Aka paham-paham na sunyatusan. Kehadiran orang tua adalah membenahi mereka, memperlengkapi mereka. Una songo si Herodes lam disegai generasi neposo amang doh teman. Atau apakah kita menjadi orang yang tua yang tanpa sadar terus memberi obat penenang kepada anak-anak kita? Banyak orang tua yang memberi obat penenang kepada anak-anaknya, sehingga orang tuanya mengambil segala sesuatu yang sulit, penderitaan, tantangan yang dihadapi anaknya, orang tuanya ambil dan dia selesaikan sendiri, sehingga anaknya tidak pernah berhasil menyelesaikan tantangan hidupnya, persoalan hidupnya, apa yang dihadapinya. Kagulang gusong ini,
anak kona do marsoal do da nasing alikot doho na torasna pasayhoni gitu, sehingga dia tidak matang, tidak bertumbuh dalam tugu nasida. Tapi kita berdoa, orang tua yang di sini, apalagi yang punya kona terdiri son Allah orang tua yang sudah siap dalam iman kepercayaan, memberangkatkan mereka, membesarkan mereka. Kalau ropiak kena masa, aka persoalan di pergaulan dana, itu dunia anak-anak. Nanti Amang Doh Tamunang. Kemarin Amang Doh Tamunang gereja kita melaksanakan Bible Camp remaja. Jadi orang merefleksi saat hening. Jadi kira-kira dung merenung nasida satu ngajom, wajak manasida musena. Coba renungkan kira-kira apakah Anda 10 tahun yang akan datang? Siapakah Anda? Dan kira-kira 5 menit lagi mau refleksinya selesai. Dan renungkan di akhir hayatmu saat engkau menghembuskan napasmu. Bagaimana Anda? Niku. Tunasida. Jadi memang sungguh serius tunasida na sakti duon merenungon manurati di arutas naing. Jala duk saya coba majaha piga-piga na sinurat niya kaya na kota remajai. Saya terharu loh. Ada saya baca bahwa mereka menuliskan kalau 10 tahun lagi terserah kepada Tuhan mengaruniakan saya menjadi apa. Manang nasungguh dia bahwa tetapi saya akan menjadi berkat 10 tahun yang akan datang. Mang nape tahu kerjokku, aligay pasu-pasu. Dan saya berharap sampai akhir hidupku saya akan setia kepada Tuhan dan akan menolong orang. Perenungan paling dalam seorang anak remaja, orang tesegaya Mang Doh Tamunang nasida. Mau ngarong udah dana sokoni merpikir nasida berarti uloni natoras hola padi mundimotun nasida ma ngarok kapesian nasida nang peremaja ngalam matoras pangatusyon nasida haporsyon ni nasida jala nang lam matoras nasida laho manghula aka nasitong. Alani kehadiratan jangan menjadi seperti Herodes atau Herodias, tetapi kita adalah membawa yang baik di tengah-tengah hidup mereka. Tuhan tahu masuk kita. Amin. Mulai timah dihwali Tuhan hatam sari tonga-tonga nami. Jala dipaingot kami le Tuhan asarade kami paingot ton akadogan. Jala kami beradi le Tuhan molo dipaingot. Jala parangi holon nami ma aka ulon naringgan. Songon na pinilik mo kami na personali Tuhan. Mula le Tuhan di ruas ni hurihami ala di kokoro na sila rotu parsaoran rakdo to tonga-tonga ni huriam. Saya ramoti ruas ni hurihami pasu-pasu ulon ni nasida nang keluarga ni ruas ni hurihami. Anong do siya tonga-tonga ni ruas ni huriam nama buwan ianak kona na naing tardiri di bagasan sa daryon. Atau koma na masuk-masuk keluarga na masuk-masuk dana kilay Tuhan. Asa gabi dana na magurang nasida jala miyad di bagasan lomon ni roham. Pasu-pasu ruas ni huriam Tuhan na di bagasan akaparsahiton. Seramuti, sa ibubuk maksahi sa pamatangin na sida. Asa di bagasan las ni roha na sida Tuhan. Doho akan na maruang tahun di minggu na neng rona ni Tuhan. O ma na mga ramoti na sida. Asa anggiat Tuhan lam diha maularihon na sida. Akadinggan ni basan na jinaloni na sida Tuhan. O matotong Tuhan na madungani akapangonggomi nami itong atongan ni luat nami. Say homa na mga lehotod di roha do habisuhod di nasida. Asa di rohon nasida akalomon ni rohami ima nalaho mensejahterakan masyarakat. Jala padohod diri na hola mabuat di diri na sa tinggal ni Tuhan. Atong go himar rohani akapangonggomi nami ni Tuhan. Go tahay Tuhan na ho hari kotok kami itong atongan ni ngulo nami. Alay porsiero kami, say-sari honom mudo kami ni Tuhan. Hola di bagasan Kristus Yesus martangya kami. Amen. Tapuji ma Tuhan ta marit de mahita. Rohaku, tu Tuhan Yesus, sudah nguluku, di Tuhan Yesus, ihut tonoku, do Tuhan Yesus.
beta ihuton, ma Tuhan Yesus, ona dijodoh, roh apa tulus, beta ihuton, ma Tuhan Yesus, sayunang ho, sumurut be. Hibur roh aku, tu Tuhan Yesus, sudi nguluku, di Tuhan Yesus, ihuton aku, do Tuhan Yesus, dan ngoloa, sumurut be, sayutun dalhon, kaputi biyon, silang mi Kristus, mahuda ponton, sayutun dalhon, kaputi biyon, dan ngoloa, sumurut be. So adong pe na ulo dohot, oleh rohaku sai marsi hohot. So adong pe na ulo dohot, dan oloa sumurut be, beta ihuton, ma Tuhan Yesus, ona dijodoh, roh apa tulus, beta ihuton, ma Tuhan Yesus, sayunang ho, sumurut be. Hibur roh aku, tu Tuhan Yesus, sudi nguluku, di Tuhan Yesus, ihuton aku, do Tuhan Yesus, dan ngoloa, sumurut be, sayutun dalhon, haputi biyon, silang mi Kristus, mahuda ponton, sayutun dalhon, haputi biyon, dan ngoloa, sumurut be. So adong pe na ulo dohot, oleh rohaku sai marsi hohot. So adong pe na ulo dohot, dan ngoloa, sumurut be, beta ihuton, ma Tuhan Yesus, ona dijodoh,
Hamanginang naing masuhota nama ulau padidion na badia sialani i maredde mahita siya bukwet de nomor 146 ayat 1 do ayat 2 ditiki ayat 2 jong ma natoras di inganan nabi maredde mahita. Martang yang mahina. Alea manami na di Banua Gijang, narodo hami tujolom mabuan akadak danakon. Saya si maroham, jalo manasida gabe anakomu, pasu-pasu jala pargogoy manasida, mangeahi hangoluan sogot marhite-hite Tuhan Yesus Kristus. Amin. Atong hamu akan nama buan danak sididionon tangiho kamuma hatani Tuhan Yesus. Lau mahamu tulia portibion ninna maddoa kasisianna. Pode hamu masaluhu bangso didi hamu manasida tu bagasan guar ni debata ama doho anak doho to di barbadia. Ajari hamu manasida mangaradoti saluhu nahuto nahon itu hamu. Jala ingok ma say dong anak kuro hamu ganupari rasi ras ro azal ni hasianganon. Manangisi na porsia doho nanididi dapotan na hangoluan alay na sa porsia hona uhum sogot tangion hamuma doho hatan ni debatan na tarsurat di evangelium ni si Markus adong maakan na mabuat dana tu Tuhan Yesus asa di jama alay di pisang akasisian na ima na mabuani jadi dung di ide Tuhan Yesus si sugoma rohana di dokma loas samuma akad dana kirotuahu unang oray hamuna sida ay dia kasih songonido harajaw ni debata natutudo na hudokot tu hamu manangise pe angko sosongod dadana kibana majalo harajaw ni debata dang bongot iba na tu si dungi di haul maakadat danaki dia pehom matangan na tu nasida mamasu-masu nasida atau kamu akan atoras na naing mabuat danak lau di diot nuaing hati dako kamu majolo ha porsiat tay au porsia. Atong alusi hamuma hata na husuk kotonon. Di pangiro hamu nuang di dion akad ada nakol tu bagasan nani hapor siamuna. Alusna di pangiro rohanami. Beha naolo do hamu mamudai anak komunon asa di boto jaladi ihut ton nasida hata ni debata alusna naolo do hami. Na olo do hamu marsuru na sida tu gereja doho tu perguruan ni huria Protestan
asa gabe ruas na mangolu na sida di Tuhan Yesus Kristus alus na atong tapasaha ma nasida tu debata marhite-hite padition na badiay. Ale Mikael Purba hudi di maho tu bagasan guar ni bata ama doho tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guar ni todi parbadia saya diramoti Tuhan de batama hodi ba saya diramoti Tuhan de batama hodi haba mo tu bagasan harajonna rodi saleling ni lelengna amen. Ale Afriela Guyana Sregar hudi di maho tu bagasan guar de bata ama doho tu bagasan guarnya anak Tuhan Yesus Kristus doho tu bagasan guar ni todi parbadia amin. Sai di ramoti Tuhan de bata maho di habo mo tu bagasan harajonna rodi saliling nililengna amin. Ale Nasya Putri Manurung hudi di maho tu bagasan guarin de bata ama do tu bagasan guarnya anak Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar ni todi parbadia amin. Sai di ramoti Tuhan de bata ama hodi hapo mo tu bagasan harajonna rodi saliling nilelengna amin. Ale Satro Aritama Situmeang hudi di maho tu bagasan guar ni de bata ama do tu bagasan guar ni anak na Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar ni todi parbadia amin. Sai di ramoti Tuhan de bata ama hodi hapo mo tu bagasan harajonna rodi saliling nililengna amin. Ale Geral Bastian Pasaribu hudi di maho tu bagasan guar ni bata ama do tu bagasan guarnya anak Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar ni todi parbadia amin. Sai di ramoti Tuhan de bata maho di habo mo tu bagasan harajonna rodi saliling nilengna amin. Ale Geral Timoti Sitorus hudi di maho tu bagasan guar de bata ama do tu bagasan guarnya anak Tuhan Yesus Kristus do tu bagasan guar ni todi parbadia amin.
Sai di ramoti Tuhan de batama ho di hapa mo tu bagasan harajonna. Rodi saliling-lilingna. Amen. Ale Delon Alexander baribing hudidi maho tu bagasan guarnya bata ama. Do tu bagasan guarnya anak-anak Tuhan Yesus Kristus. Do tu bagasan guarnya to di perbadia. Amin. Sai di ramoti Tuhan de bata ama ho di habu mo tu bagasan harajonna. Rodi saliling nililingna. Amin. Martang yang mahita. Ale Tuhan debata amanai marhide-hide Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Nunga ho pasahat hami akada dana kotuho. Jala di jakokodo nasida gabe anak komu marhide-hide padidion na badiai. Asa masuk tuhurian ni halak Kristen nasida. Di tanoon jala gabe panea di hanguluan nasaleng-lengna. Asima roham doh di akana toras ni dak danakon. Sai pargogoi jala ajari manasida manungunugu dak danakon tuho. Asa rap nasida taruri diaka arta ni harajommu. Amin. Marit de meita sebukit de nomor 150 ayat 1 ayat 3 jong mahira. Tatanya koma peliata. Ale de bata aman nami na di banogijang, hodo haroroan ni saluh selehon-lehon na denggan, doho nasa ulibasa na mauliutus. Upas hat hai masian na nilehom itu hami pelian nami tuho, sa ijalo may gabi wap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti asa huparhasyang hai pelianon, pati buluhon harajom nito ang atongan ni huriam doho di portibion. Buhay marohanay marhide-hide to dim, asalam hutadda hami gudang ni silehon-lehom itu hami, asalam gergir hami maduk mauliati tuho, marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Oh
alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say Roma harajonmu, say sok molomoni roham di banua tongosongon na di banua gijang, leho matuhami sadarion hangoluan siapari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, una kami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Di pasu-pasu jala di ramoti Tuhan de batama ho. Di sodako Tuhan de batama buhina tuho jala asima rohana midaho. Di dopako Tuhan de batama buhina tuho jala di pasor romadamena tutodim.